Hello family members, apni khan sob ke aro mohan la channel te welcome kuri ase. Etu laga video tu hoile bishi important awareness ekta ase. Etu karne specially bosti te thaka manu khan bishi shikari kure mohan Naga manu khan tu. Etu karne apni khan sob ke punjai dibole mon ase. Morom para etu laga video tu hoile sob ke share kuri dibi. Kile mane aji stop kura nai koile mohan kali porson kheti kurina khabole na paribo. Apni kiman bichen dhalile bi kira khan para hi pura khaina khotom kuri dibo. Etu piche te mohan ki hobo mohan janai ase. Mohan specially mohan India bi aro mohan Nagaland pura agriculture te hi mohan 90% tu mohan tate hi depend kuri ase. To apni kheti te thali laga bichen, sabji sob tu hoile kira para khai dise koile apni kina thakibo, ekbar apni bhabi sabi. Etu karne mohan aji laga video moi pangolins tu ki ase etu laga opor te kobole ase. Tai para jungle te ki kam kure, tai nathakile mohan laga mati ki hobole ase, etu kobole ase. Etu karne morom para video skip na kurina sabi aro sob manu ke punjai dibole request kuri ase. To moi koa nishina pangolins tu moi Nagamese te ki koi kobole na pare. Bishi bhag para mohan Naga manu khan aro bosti te thaka manu khan para etu tu hoile bishi bisare hoile bi etu laga nam najane. To etu laga nam tu ase pangolins. Moi yate photo te dikhai ase, apni khan sabi. Etu tu hoile sob manu para jane ase. Etu sa tu hoile eku nishina nahoi nishina ase. Hoile bi etu thaka para mohan kiman safe kuri ase mohan najane. Etu karne moi aji etu laga opor te kobole ase. Etu bishi important ekta ase. Etu thaka para jungle te etu khuri laga kira khan, etu khan sob tai para khai de. Etu thaka na koile khuri ekta bi bhal na olabo, pura kira para khaina khotom hoi jabo. Ekta. Aro etu chimdi khan nishina alag alag insects khan etu kuntu para mohan laga etu kheti te bijen thalia laga mohan choto choto thaka time te bishi khai diye na, apni khan bi janai ase. Etu khan nishina tu tai para hi khai diye. Etu karne hi mohan kheti te bijen thali kena bhal para olai khabole pare. Apni khan kheti kura manu khan para jani thakibo aro experience kurina thakibo. Kitiaba etu kira khan para choto choto bijen ola time te kira para pura khaina khotom kuri de, chimdi para pura khaina khotom kuri de. Etu time te apni kiman mon dukh hoi. Aro etu sal tu apni bhal para etu dhan bijen tu loina khabole na para hoi jai. Etu khan tu hoile ekbar ekbar happen kura la ase. Hoile bi mohan para etia pangolins thakia para hi etu mohan save kuri ase. Etu pangolins tu bishi de na hoi, etia extinct hoi ase, mane etia khotom hoi ase. Etu mohan Asia te aro Africa te etu te hi ase. Aro pangolins tu atta different kisim ase. Moi apni khan ke picture te dikhai ase sabi, atta different kisim ase. Aro mohan phale tu iman dangor laga nahoi. Africa te thaka la tu hoile bishi dangor laga ase. Yate mohan Asia te thaka tu China te ase, Sunda te ase, Indian te ase, aro Philippines te ase. Etu charta te thaki ase. Aro etu para alawa Africa te hoina. Khali etu te hi etu pangolins tu thaki ase. Etu karne dunia te etu kile lui ase, etu chamra kile lui ase, etu khan tu hoile Chinese khan para, Chinese aro Vietnam khan para dawai banai. Etu traditional laga ekta dawai banai. Etu para bishi ekta, etu illegal ase aro illegal bi. Etu khan tu hoile mari kena bikai ase. Mohan najane time te poila tu najane, moi para bi khud najane, hoile bi etia study kura piche te, moi bhal para research kura piche te dikhibole parise, janibole parise ki kiman danger ase mohan. Aro special mohan Naga manu khan kheti te bishi depend ase karne moi etu karne bishi bhoi khai ase ki etu khotom na kuribo lage. Morom para, apni para, moi para sob manu responsible lobi. Aro manu para apni ke poisa dibo koile bi etu namorai dibole request kuri ase moi. Kile mane moi koi ase kali porson apni ekbar etu tu 10,000 para, 20,000 para, 30,000 para apni bikai khabo. Hoile bi kali porson apni lifetime te apni kheti kuri khabole na paribo. Etu din te apni kandile bi, moi kandile bi, eku kam na hoi jabo. Etu karne etia poila mohan na buji kena ki kurise etu par hoise. Etia ekla bi buji kena morom para enika namaribole request kuri ase. Etu para kiman mohan ke modot kure moi ekbar apni ke kobole mon ase. Yate khali ekta pangolin para 31 football fields. Mohan football ground koi ase na, etu iman football ground nishina, 31 football ground nishina, iman dangor area jaga, etu almost 41 acres tu khali ekta pangolin para cover up kure koi. Khali ekta enika laga, etu laga janwar para iman dangor 41 acres aro ini 31 etu football ground bhabi lui apni. Iman dangor nishina, khali ekjon para cover kurile. Tate para, tai para kira khan khai diye, aro tai thaka jaga te kira khan kamti hoi jai. Etu karne e mohan laga jungle te kira khan bishi kamti thaki ase. Etu kira khotom hoi jabo, jungle te pura kira hi kira hoi jabo, apni kheti te thali khabole na para hoi jabo. Etu karne morom para apni khan yate understand kuri dibole mon ase. Aro etu khan tu hoile Chinese khan para bishi loi. Aro yate bishi danger laga ekta thake tu hoile last time corona first ola time te corona aro etu pangolin duita compare kurise. Kina kurise koile moi apni khan ke koi di ase. Scientific para study kura laga hisab te etu bat mohan ki koi Nagamese te moi etu najane. Etu bat para tu manu ke directly transfer kuribole na pare koi. study kura hisab te directly manu ke, tai ke bemar thaka manu ke transfer kuribole na pare. Moikhan first tu thakishe ki Wuhan te pra etu bat te pra lagise, enia thakishe. Hoile bi scientist pra etu study kura hisab te bat pra direct manu ke lagibo na pare. Hoile bi bat pra pangolin ke dibo pare aru pangolin pra hi manu ke dibo pare. Ena kurina comparison bi kurishe. Hoile bi kun laga scientist pra bi exactly pangolin pra manu ke lagise, corona tu punjai dise koina eku proof nai. Aru corona tu etia manu pra banaise na, na etu kute pra janwar te pra ahise, etu bi exactly confirm hua nai. Scientist pra confirm ase ki etu pangolin te thakia laga bemar tu manu ke directly transfer kuribo pare. Hoile bi bat te thakia laga bemar tu directly manu ke transfer kuribole na pare. Etu tu confirm ase. To apni ekbar bhabi sabi. Tai pra etu gira bia sob tu khai di ase pangolin pra. Etu pangolin te bemar thakibo pare ase. Etu pangolin tu moikhan khaise koile tai ke thakia laga bemar tu directly manu ke transfer kuri ase. To moikhan etu bi bishi danger ekta ase. Ekta to moikhan la life bishi danger ase. Aru tai ke morai dise koile ekta moikhan kheti guri khabole na pare. To sabi, moikhan laga hi loss ase yate. Etu karne morom pra manu khan Chinese khan etu dawai banabole karne apni ke ahi kena etu dibi dibi kuro. Morom pra apni na morabi, apni thuribo parise koile bi, thuribo parise koile bi apni bishi jodi apni loss ase, paise thurise, jungle te ena chari dibo mon nai koile, apni lui kena zoo te dibo pare. Nagaland te bi zoo thaki ase. Ena hoise koile apni government pra bi apni ke recognize ekta kuri dibo aru apni ke award bi pabo. Etu apni award pabole nimite, poisa pabole nimite, naam pabole nimite nahoi. Hoile bi apni pra etu bhal kam kura tu apni blessing pabo aru manu pra bi apni ke ekta respect pabo aru manu khan bi apni ke sai kena takhan paise koile ena zoo te ani na dibo. Ena hoise koile moikhan bishi bhal hobo. Etu karne morom pra ekta tai kha tu hoile danger bi ase, moi koi dise. Evidence confirm ase. Etu tai ke bemar thake tu exactly etu manu ke transfer kuribole pare ase. Hoile bi bat alag janwar pra tu directly manu ke transfer kuribo na pare. Etu karne moi apni ke ekta request kuri ase, morom pra etia pra pangolins na morabi, aru paile bi jodi apni loss ase charibo mon nai koile, uthai bi anibi aru zoo te dile tu bishi bhal hobo apni karne aru moikhan Naga manu khan karne koi ase. Moikhan aji stop kura nai koile, kile mane etia scientific pra survey loi ase, extinct hoi ase, khotom hoi ase etu. Ketia etu pura khotom hoi jabo, kira pra pura bhorta hoi jabo. Ekdin apni kheti kam kuri khabole na pare kena kira pra hi apni laga bijan khai dia time te moi pra kola tu hoile yat ahibo. Etu karne aji etia bishi late hua nai, etia bi time ase. Etu karne moikhan eki logot milai kena etu illegal etu trafficking kura laga tu hoile moikhan close kuri dibo. Aru ekta moi apni ke janai dibo mon ase, sobse dunia te janwar majo te highest most traffic mammals in the world ase. Dunia te sobse animal majo te chupai kena bika laga bisari laga tu etu ase koina etia dunia te olaise. To etu khotom kurise koile moikhan ki hobo, moikhan jani ase. Etu karne morom pra etu te moikhan stop kuribo de kowa tu. I believe apni khan sob manu samajdar ase, apni khan understand kuribo parise ki moi la future tu ki hobole ase. Najana manu khan ke bi sob manu ke share kuri dibi. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan sob manu aji nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi, take care kuribi. Aro apni khan aji laga din tu hoile bishi bhal pra spend kuribole karne moi laga best wishes apni khan ke rakhi di ase.